Om Swastiastu, tiang Ni Putu Noviari dari kelas 7C, jagi masatua I Lutung tekén I Kekua. Ada tuturan satua I Lutung tekén I Kekua. Sedek masayuban di betén kayuné, seget dingeha I Kekua nyesel iba, kéné munyiné, "Béh, kéné lacuré, masan ujan-ujan, kéweh pesan ngalih amah. Yén makelo-kelo kéné, sing buungan déwéké lakar mati." Mara ningeh munyi kéto, I Lutung makin tongosén to, saget tepukina kekua berag aget sajan mirib tuna amah. I Lutung lantas ngomong nimbal, "Iba kekua, suud monto maselselan, né awaké nepukin tongos melah. Ditu dauh tukad cengcengé, ada pondok gelah I Kaki Perodong. Di sisin abiané, bek ada punyan biu. Abulan ané suba liwat, awaké maan liwat ditu, buiné liu wayah-wayah, mirib jani suba pada nasak. Béh, prajanian ngilang seduké I Kekua, mara ningeh orta kéto, demen kenehné lakar ngamah biu nasak. Laut ia masaut énggal, masaut énggal, "Aduh, Sang Lutung. Yén kéto apa maan kadén melahné, nanging kénkén kema sawiréh pondokné ento joh tukadé cengceng linggah, buina kéweh pesan ngliwat." Mara kéto munyiné kekua, lantas I Lutung masaut, "Béh, belog iba kekua, cai kadén dueg ngelangi, gén tuah cai sakti jalan kema sibarengan. Gendong awaké ngliwat tukad suba neked ditu awaké menék biu ngantosang betén di bongkolné. Yén maan biu tetelu, cai abesik awaké dadua." Gelisang satua énggal majalan koné ajaka dadua ngliwatin tukad cengcengé. I Lutung magandong tur I Kekua, ditundun I Kekua ngesir pajalané I Kekua nuut yéh. Sawiréh ia dueg ngelangi, Lutung sambilang kajengak-kajengit negak ditundun kekuané. Énggal koné nganteg di sisin tukad, lantas bareng majalan tur saget ngenah ada pondok I Kaki Perodong. Ditu lantas I Lutung tolah-tolih ngiwasin I Kaki Perodong, kakadén I Lutung pondokné suung, énggalang ia menék punyan biu ané sedeng mabuah nasak. I Kekua ngantosang di bongkol punyan biuné, gelisang satua I Lutung ngampok biu masané nasak, duang bulih, tur peluta amaha makadadua. I Kekua baanga kulitné dogén. Makelo-kelo I Kekua gedeg sawiréh I Lutung ngabiu, lantas teka Kaki Perodong ngaba tumbak lanying tur ngomong, "Béh, né I Lutung ngamah biuné, jani lakar matiang." I Kekua mengkeb di betén punyan biuné. Kaki Perodong majalan adéng-adéng ngintip I Lutung. I Lutung kaliwat demen kenehé ngamah biu nasak, tusing tau tekén petekan bayah. I Lutung ngamah biu nasak di punyan. Sedeng iteh I Lutung ngamah biu lantas katumbak ban I Kaki Perodong beneng lambungné. I Lutung mageblug di tanahné. Lantas mati bangkén I Lutung tatada abanya ka pondokné. Buin I Kaki Perodong. Ento suba upah awak ané demen mamaling tur demen nguluk-nguluk timpal. Itu sekian dari saya, saya mengucapkan Om Santi, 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 Om.